Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bapak-bapak jamaah Masjid An-Nur Perumahan Sembongharjo Permai yang saya muliakan, wabil khusus takmir Masjid Jami' An-Nur yang saya hormati. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bapak-bapak jamaah Masjid An-Nur Perumahan Sembongharjo Permai yang saya muliakan, wabil khusus takmir Masjid Jami' An-Nur yang saya hormati. Malam ini kita akan memulai belajar membaca dan mempelajari Al-Quranul Karim sebagai pedoman hidup kita. Kita berharap dengan membaca dan mempelajari Al-Quran ini akan memperoleh syafaat Al-Quran besok di hari kiamat, dan di dunia kita juga memperoleh syafaat Al-Quran dengan berusaha menjadi orang yang berperilaku baik, baik untuk Allah, baik untuk Rasulnya, baik untuk agama, baik untuk lingkungannya, dan baik untuk keluarga kita. Amin amin ya rabbal alamin. Saya dalam mempelajari Al-Quran ini memakai tafsir-tafsir yang telah dibuat oleh para mufassir Quran, ulama-ulama yang punya keahlian untuk menafsiri, menjelaskan tentang kandungan ayat-ayat Al-Quran. Sebelum kita mulai dengan surah Al-Fatihah, kita baca dulu tentang proses turunnya Al-Quran dari Allah kepada Kanjeng Nabi, lalu sampai kepada kita, sehingga dengan demikian nanti kita bisa membedakan antara ilmu-ilmu yang kita pelajari lewat ngaji kitab-kitab yang telah dibikin oleh para ulama-ulama, dan kita belajar tafsir Al-Quran dengan cara singkat, yaitu lewat Syekh Google. Juga nanti kalau muga-muga iso rampung 30 juz ini, entah sampai kapan rampungnya, kita akan terus memperoleh bimbingan Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Mari bapak-bapak, saya mohon untuk membaca Fatihah satu kali untuk para guru-guru kita, untuk ulama-ulama yang telah menafsiri Al-Quran, khususnya ulama-ulama yang kitabnya kita baca, kita buat ngaji pada setiap malam Rabu ini.
Semoga kita akan digampangkan oleh Allah untuk mempelajari dan memperoleh ilmu yang manfaat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak-bapak yang saya hormati, wa'lam anal Qur'ana nuzila lailatal qadri jumlatan wahidatan ila sama'id dunya fi makanan yuqalu laylu baitul izzah ala hadat tartibi alladzi naqra'uhu fa innahu tauqifin. Bapak-bapak, bahwa Al-Quran itu diturunkan oleh Allah pada Lailatul Qadar. Al-Quran turun pada saat Lailatul Qadar. Ini utuh. Jadi misalnya ini Al-Quran 30 juz ini utuh. Diturunkan oleh Allah lewat malaikat Jibril ke tempat yang berada di sama'ud dunya, langit yang nampak itu. Di langit itu ada satu tempat yang disebut dengan Baitul Izzah. Ini langit niku wonten panggonan khusus namanya Baitul Izzah, rumah kemuliaan. Lah ning kono kuwi ning Baitul Izzah, Al-Qur'an itu ditaruh oleh Allah di situ utuh. Artinya utuh itu ya 30 juz, 114 surat, kemudian ayatnya 6.666 utuh. Masih utuh itu ya mulai dari surah Al-Fatihah, Al-Baqarah, terus sampai terakhir namanya surah An-Nas. Saya kalau baca ini lebih biasa dengan kata surah. Tapi surat nggih mboten napa-napa, wong niku bahasa Indonesia surat, bahasa Arab niku surah nganggo ra to. Ra niku kan ya ora dibaca ra to. Surah, suratul Quran. Nak bahasa Indonesia surat dalam Al-Qur'an. Tuh seperti itu. Terus summa nuzila ala nabi fi salasin wa isrina sanatan ala hasabil waqa'i. Kalau timbul pertanyaan, kalau itu utuh turun, kok kenapa yang turun pertama itu tidak surat Al-Fatihah, tapi malah surat Iqra, Al-Alaq, Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Terus yang turun ke dunia, langit dunia saat Lailatul Qadar itu Al-Quran yang utuh. Lailatul Qadarnya itu kapan? Jadi turun pertama itu di malam Al-Qadar atau terkenal dengan Lailatul
Qadar ning nggone sasi Ramadan. Padahal Lailatul Qadar itu adalah tanggal 21, 23 atau 25, 27, 29. Nah, padahal Al-Qur'an itu turun pertama kepada Rasulullah adalah tanggal 17 Ramadan yang terkenal dengan Nuzulul Quran. Nah, kalau memperjelas itu bahwa yang turun pada Lailatul Qadar itu Quran utuh, dan yang turun kepada Rasulullah saat nuzulul Quran itu adalah ayat pertama. Lah kenapa kok tidak langsung diberikan Rasulullah mak gelondong? Sampean bahasa gelondong lu paham ora? Iki ana sing wong luar Semarang utawa wong Jakarta ora? Maksudku kuwi nek aku nerangake nganggo bahasa Jawa kuwi kan paham ngoten lho. Sampean paham mboten? Ya. Nek paham aku ora biasa bahasa Indonesia ngono lho. Dadi rada rekoso ngono lho. Bahasane bahasa Indonesia. Nah, Bapak-bapak, Al-Quran itu diturunkan kepada Rasulullah selama kurun waktu 23 tahun. Lah turunnya ala hasabil waqa'i, dengan mempertimbangkan kejadian-kejadian yang terjadi. Jadi Rasulullah itu sedang mengalami apa? Ini dikasih bimbingan wahyu oleh Allah. Maka menjadi tidak urut turunnya, tidak kok surat Al-Fatihah, kemudian Al-Baqarah, terus apa itu Ali Imran, terus An-Nisa dan lain sebagainya. Tidak. Ayat yang pertama turun juga tidak Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tidak itu. Tapi ayat yang pertama turun itu Iqra. Nah, itu karena mempertimbangkan kejadian-kejadian yang terjadi. Contoh misalnya begini. Rasulullah itu ditanya tentang haid. Maka di Al-Quran itu muncul ayat ini. Wa yas'alunaka 'anil mahid. Mereka bertanya kepadamu wahai Rasulullah tentang haid. Maka Allah kemudian matur, kul huwa adza. Katakan bahwa haid itu adalah kotoran. Lah ini sesuai dengan kejadian. Terus ada ayat lagi, wa yas'alunaka 'anil ahillah. Mereka bertanya kepadamu tentang bulan. Awal-awal bulan-bulan yang terjadi. Maka Allah memberi jawaban, qul hiya mawaqit. Katakan bahwa bulan itu adalah sebagai patokan waktu. Nah, ini kan kejadian-kejadian seperti ini kemudian turun ayat. Mula ora padha karo gemblengane Al-Qur'an. Ngoten para Bapak. Terus fa innahu nuzila alaihi salasun wa samanuna suratan bimakkata ay qablal hijrah. Selama kurun 23 tahun ini yang diberikan kepada Rasulullah
selama Rasulullah di Makkah belum hijrah ini ada 83 surat Al-Quran. Surat Al-Quran itu jumlahnya 114. Kalau yang di Mekah itu 83, maka yang di Madinah itu adalah ihda wasalasuna 31. Berarti turunnya itu banyak di periode Mekah. 83 sama 31 jumlahnya 114. Dan fa awwalu nuzila bi Makkah, awal pertama surat yang turun di Makkah itu adalah Iqra. Ketika Rasulullah sedang uzlah menyepi di gua Sur, di gua Hira. Ada yang pernah ke gua Hira? Yang pernah umrah atau haji lewatin tok. Nah, saya betul-betul sudah sampai ke atas. Malah nalikane munggah gunung kuwi aku karo bojoku kuat bojoku. Itu bojoku sekan dhuwur ngono aku jeh menggeh-menggeh ning isor. Waktuku tahun 2011 awakku ora gering ngene iki. Seh lemu. Dadine ya saya betul-betul sudah sampai di sana. Gua Hira sing Rasulullah ning kono menerima wahyu itu hanya cukup untuk 2 sampai 3 orang. Kalau 3 orang berarti badannya kecil-kecil, kalau 2 orang badannya besar. Lah saat itu Rasulullah didatangi oleh malaikat Jibril yang Rasulullah belum pernah melihat sebelumnya. Terus Iqra kon maca. Rasulullah aku ora iso maca. Akhire cara bahasane iki dikiting mbok piye ngono lho. Mbek disuwikep nanti menggeh-menggeh Kanjeng Nabi. Akhirnya turunlah itu. Ini memberi satu penjelasan bahwa ketika Rasulullah itu menerima wahyu, wih kok terus enak-enakan gitu, mengalami perubahan dalam tubuh Rasulullah. Wih ora bedane ngene Bapak. Nalikane Quran niku diwaca, apa meneh nak suarane enak, niku awake dhewe kan ning ati ana sesuatu gitu toh. Kaya-kaya ki dunya ki ora kanggo gawe. Nalikane mendengarkan Al-Qur'an itu dibaca. Kanjeng Nabi niku mengalami hal-hal yang kayak begitu. Luar biasa cara pergulakan ning atine niku luar biasa. Ora kok santai-santai mbek dolanan HP terus entuk wahyu niku. Mboten. Dadi awake dhewe niku nek arep entuk apa sesuatu yang berkaitan dengan masalah hati ya kudu ngalami riyadhah dhisik. Ngalami tirakat dhisik. Ngalami hal-hal yang menyedihkan dhisik, menyusahkan dhisik. Lah, engko iso biasane ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat yang pertama turun Iqra itu ada di Makkah dan yang terakhir itu adalah surat Al-Ankabut. Sebagian mufasir mengatakan surat Al-Mu'minun, sebagian lagi mengatakan wailul lil mutaffifin. Kemudian surat yang pertama turun ketika Rasulullah sudah hijrah periode Madinah.
ini adalah surat Al-Baqarah dan terakhir surat yang turun adalah surat Al-Maidah. Niki prosesi ngoten niku. Bapak-bapak, Al-Quran itu sesuai dengan keterangan di dalam tafsir ini jumlahnya adalah 30 juz. 30 juz. Kemudian suratnya adalah 114. Kemudian ayatnya adalah 6.666. Terus huruf dalam Al-Quran ini itu jumlahnya adalah alfu alfin wa khamsatu wa isruna alfan, 1.020.000 huruf, 1.000.000 punjul selawe ewu hurufe. Jadi huruf niku ngeten niki lho. Ning ngene Al-Qur'an niku kan ana misale alhamdu. Lah hurufe niku pinten? Hamzah, a, terus lam yang mati, terus ha, terus mim, terus dal. Alhamdu itu berarti ada 5 huruf. Padahal orang yang membaca Al-Quran 1 huruf itu akan diberi pahala 10 lipat. Jadi misalnya apa iki apa jenenge? Air minum mineral sampean maca ji Al-Quran huruf iki entuk 10 ini iki. Bomo kuwi diitung mobil sampean mau maca siji muni alhamdu berarti 5 berarti 50 mobil. Umpama kuwi diwujudake omah alhamdu sampean berarti entuk 50 omah. Umpama kuwi diwujudake bojo alhamdu berarti sampean entuk 50 bojo. Jadi ini kalau diberikan di dunia ora muat. Ngoten. Umpama wis cilik-cilikan iki lah. Alhamdulillahi. Jajal lillahi itu berapa? Lam pertama 1. Terus tasdid 1. Terus yang ditasdid 1. Terus hak 1. Berarti ada 4. Lillahi. Alhamdulillahi. Berarti ada 9 huruf. Nah, sak glondong Al-Qur'an niku jumlahe 1.020.000 huruf. Kalau kita membaca itu khatam dikalikan 10 berarti 10.250.000 ganjaran. Umpama sampean muni ngene, aku ora penting ganjaran no. Ora apa-apa, asal lillahi taala. Umpama sampean muni ngene maca Quran gen entuk ganjaran. Ora apa-apa. Sebab golek ganjaran kuwi bagian saka ikhlas. Umpama sampean ngene, aku tak salat gen aja disiksa Gusti Allah. Niku ikhlas. Soale wedi karo siksane Gusti Allah niku juga termasuk ikhlas. Jadi umpama wong niku mikir ngene.
aku nak ora salat disiksa terus deknen salat niku berarti ikhlas ya Mbak. Kan kadang wong ngene iki umpama kok salat ki ninggal salat ora disiksa, aku ya mok salat kok. Niku nggih ikhlas. Nah, itu penting, ganjaran itu penting. Jadi golek ganjaran niku termasuk bagian sangka ikhlas. Nah, ketika kita membaca Al-Qur'an khatam 1.020.000 kita akan memperoleh ganjaran sebesar itu. Nah, Bapak-bapak, di dalam tafsir ini dijelaskan bahwa jumlah huruf Al-Qur'an sing jumlahe 1.020.000 kuwi ternyata padha karo undakane swarga. Swarga niku undakan ki ya misale iki ngene anu undakan to. Siji masuk terus siji masuk kan jenenge undakan. Undakane swarga kuwi jumlahe ya 1.020.000. Artine lantene ngono lho, cara kuwi adalah apa jenenge bangunan, tingkatnya itu ada 1.025.000 tingkat bangunan. Saiki bangunan tertinggi di mana? Di Dubai. Burj apa kuwi? Kuwi kancaku tahu turu ning kono sewengi kuwi to, sak kamar kuwi 35 juta. Gerek tingkatane ini. Nak ning sing cendhek ya berarti rodok murah, rodok dhuwur, rodok larang, rodok dhuwur, rodok larang. Kuwi kancaku. Aku mung diceritani, ora tau dijak rono. Dadi Burj apa kae jenenge? Wah. Ning ngene Dubai itu. Lah swarga niku ngoten niku. Di mana kita akan menempati? Ya kebiasaan kita membaca Al-Qur'an sampai di mana kita itu. Akhir ayat itu yang kita baca di mana? Lah nek awake dhewe kok ora tau maca Quran, mlebu swarga ya mungkin tingkat dasar lah. Tingkat dasar. Loh. Piye? Ngono kuwi ya tetep senak. Daripada ning neraka. Nah, ngoten lho. Tapi kan kita manusia punya keinginan. Wong kancaku ki wani ya sewengi 35 juta, kuwi jebule tingkate ya 35. Makin dhuwur, makin mahal, makin dhuwur. Ini ana keindahan. Alah dunya indahe iki apa? Aku nak diceritani mung alah dunya indahe apa soale ra iso rono. Momon didit akeh ya tetep ngono. Menungso niku ngoten niku. Lah urusan akhirat kuwi aja digawe sak penake. Allah, sing penting mlebu swarga ngono. Lah engko atur keset. Wong mukmin kuwi mesti mlebu swarga. Wong mukmin mesti mlebu swarga. Nah, Bapak-bapak, sampeyan niku kaget meneh saundakan kuwi. Saundakan lho ya. Umpama diparil tok lakoni munggah kuwi suwene kuwi to. Kuwi khamsumiati amin, 500 tahun. Saundakan. Undakan ji munggah undakan loro ki umpama kok mlaku kuwi diparil itu dilakoni tenanan kuwi 500 tahun suwene. Lah Bapak-bapak, awake dhewe sok mben nak ning swarga ya muga-muga mlebu kabeh lah. Kuwi
entuk sak kapling. Sampeyan ora iso mbayangke, dur jembare swarga iki kaya apa? Al-Qur'an niku ngandhakake jembare swarga niku adalah seluas bumi dan seluas langit. Padahal bumi ana sab pitu. Langit ana sab pitu. Bumi langit padha pitune. Bagiane Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq wong siji tok lho kuwi dikelilingi malaikat nggawa suwiwi sing bainal masyriq wal maghrib. Suwiwine kuwi antarane kulon karo wetan. Kuwi dikelilingi sedina ora cukup. Bagiane Abu Bakar As-Siddiq. Lah awake dhewe kuwi nak mlebu swarga kuwi duwe kerajaan. Krana kerajaan ya ana permaisuri. Istri kita, nah istri kita itu mlebu neraka sak lawase berarti engko mengambil wanita dunia yang lain. Engko terus ana wedok dari sebagai selir-selir. Wong lanang kuwi entuk bojo wedok loro saka donya. Kuwi wedok loro saka donya ki wedok siji ki ngalahke wedok dari ngono lho. Jadi kalau istri kita masuk surga itu mengalahkan bidadari. Bidadari yang dikabarkan cantiknya kayak begitu itu kalah karo bojone dhewe. Wong cahayane kuwi semerbak bojone dhewe lho ya. Bojone dhewe. Kuwi kerajaane gitu. Iki aku ngisahake iki sik, engko tafsire nak nyandak ya diwaca nak ora nyandak sesuk neh. Ini supaya kita itu semakin tertarik membaca Al-Qur'an. Jadi 500 tahun itu antar antar undakan. Mula aja kuwatir nak meni ora oman ning swarga. Oman. Lah nak sing senengane ngafir-ngafirke wong kaya-kaya swarga arep dipek dhewe iki ora srakah. Kaya ngono kuwi. Jembare 500 tahun sak undakan. Iki ana 1.020.000. Njur pira kuwi? Ping 500 tahun. Yes. Luar biasa. Lah engko ning kono ana makhluk sing aneh. Makhluk iki iso terbang rono. Dadi mencrok ning gone dinding swarga. Mencrok malaikat iki ngantek gumun. Iki ning hadis wonten iki. Gumun malaikat kuwi. Lho, iki kok ana makhluk kok mlebu swarga hidup-hidup malaikat wis weruh ning jero swarga. Iki mencrok ning bagaikan burung. Ditanya, lho kowe iki sapa? Aku umate Kanjeng Nabi Muhammad. Lho lah kowe kok iso ning swarga ngene apa ora dihisab sik? Ora ya aku ora ngalami ana hisab-hisab pokoke aku teko mlebu ning kene terus sak senengku aku rono rene-rene. Lho kok iso mabur ngono? Lah kowe iki ndek amalan apa ning donya kok sampai kaya ngono hebate kowe iki. Malaikat gumun. Terus dijawab, aku ki nglakoni amalan sing ngerti mung aku karo Gusti Allah tok. Bojoku ya ora ngerti, anakku ya ora ngerti. Apa meneh kok pimpinan kantorku tambah ora ngerti, tanggaku ya ora ngerti. Kuwi amalan apa kuwi? Ngoten. Lah dijawab
ternyata adalah as-saum, poso Ramadan. Lah wong poso apa ono sing ngerti? Umpama aku pidato ngaji, kuwi mau bar mangan sampean mbok ngerti. Poso-poso lho ya. Nah, aku bar pidato balik terus mangan, sampean ya ora ngerti. Sing ngerti mung awakku karo Gusti Allah. Ning swarga sok mben niku ana sing model ngoten niku. Nah, ngoten niku para bapak, ini sepintas kita mempelajari itu. Mari kita mulai dengan surat Al-Fatihah. Niki mangken ana adzan rampung ngono ya. Nggih. Pirang menit iki. Nggih. Mari kita mulai. Isa. Oh, nggih. Nggih nak pun isa nggih pun sesuk meneh ngono lho. Nonton enggak? Ya pun isa kok. Ah, nggih. Muga-muga manfaati kangge kula lan panjenengan. Mari kita tutup dengan bacaan surah Al-Fatihah. Al-Fatihah. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Kalau ada salah keliru mohon dibetulkan, kalau ada kebenaran itu taufiknya Allah. Semoga kita memperoleh ilmu yang manfaat. Demikian, mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.